So we're going to be talking about the prophet Jeremiah today. And as we have been looking at these, we've been looking at several prophets. And as we see how God spoke to them, I hope that will give us confidence in this book that we have. And we'll also learn how difficult it was to be a prophet. Well, remember that the country of Israel was split in two. There was now a king in the northern part and a king in the southern part. Something terrible had happened to this northern kingdom. They had been taken captive by an empire towards the north. And now there was an empire that was trying to destroy the southern kingdom of Israel. Now, why do you think that these bad things were happening to northern Israel and southern Israel? They were disobedient, didn't listen. Yes. God over and over and over again pleaded with them to be obedient, and they were not. Now, Jeremiah was given a very difficult job because he was now to be a prophet to speak to the people of the southern kingdom. He spoke for God and he pleaded with the people for 40 years. And they would not turn from their sins. Jeremiah sometimes was in tears. That's why he was called the weeping prophet. So over and over again, Jeremiah told the people, stop your sin and turn to obedience to God. Now the message was different. You know, before I go any farther, I wanted to mention, I don't want to forget one thing.
你的嘛是说没说拖拉了多看的话是出不把的接。 Jeremiah, he spoke for God. He preached for God for 40 years, and the people would not listen. 你的 project 嘛เอาโอจันน่ะกูลิชจะก็ให้โอนะกูจะเป็นเนี่ยเป็นมาเด้ยูฟูซิงเงโอนะให้เขาตระปิลูไอ้ให้ซอปิลูมาเด้จอมเลยตะลาตะงูน่ะสิโนอีเตนี่ดากะเสสินะจอมงูก็มันน่ะเอสินะอเมหูนกละน่ะอีเตน่ะลิชกูจะก็ So he didn't have any great success in seeing the people turn to God. อันนี้เด้อน่ะลิชบ่เตเบก็ให้เด้ออเมทอนเอโตมันยูฟูซินี่ดาสจะมันงูสินะอเมทเอโตก็ But he was faithful to God for those 40 years. มันอเมทมาเกทว่าอยูฟูซิทว่าคริปโตบ่เตมันเด้อมาเองนี่น่ะมาโอนะอเมติปูแบบมามาอีเตจุ่มเลยตะมีแบบก็ And that's a reminder that we need to be faithful too. No matter what happens, just continue to be faithful to God. อันนี้เด้อมาไอ้โชเปก็ให้ซอบเป็นนั่นเด้อเป็นนี่นะมาอาจจะน่ะไปคาเบนอไม่เต้เปก็ให้โอนะไปนี่ดัตติจอมันงไปเมสนั่นเด้อมาเป็นเมเปมาจอมันไม่ติดมีก็ Continue to live for God and continue to tell people about Yeshua. โอนะมาไปนี่นะมาไปเตลชูเพรมาเด้อจอมันงี้ทว่าไปโอนะไปเบโชก็ KSC นั่นเด้อจอมันแต่ละทั้งก็ And God will reward our faithfulness. อันนี้เด้อเป็นมีที่ติวคลาสนี่มาจอมันอีเตแต่ชอบบุรีไปก็ As a matter of fact, there is a verse in the New Testament that says exactly that God will reward our faithfulness. อันนี้ได้ลิซ่าเซกุนหาไอโชเส้นนั้นมาไปฮินมุนก็เอาตกลุมาเอาตมาไอโชเป็นนะดิจอมเรนมาดีตรีดีอเมอดัมมิจวกเซสนะตรีจะชอบไปฮูดมาไปนี่ดาที่จอมเรนหมดเห็นก็ So after preaching for many years for the people to turn back, now the message that God gave to Jeremiah was a little different. อันนี้เอาวันน่ะลุยเชื่อมาเดมาเพรโปรเจอร์มาเงี้ยมาโอนาอาซีเฮเมทันเนี่ยมันจูดฟูสินะว่าเดี๋ยวลักคราเซจอมรังก็เฮมันนะอีดีอัทอปิดพูดก็มันกุนเนี่ยนะมาเจอร์มาเงี้ยมาเบให้อิสวานะมาโคเกตกี้ก็ Now the message was that this powerful enemy that you fear will come and destroy, will come and will take you captive. นี่มาเด็กอัดหือเบให้สอนมาให้แล้วนะเดิมมาเอซีเอาดอมาเอซีเชนเนี่ยลุลินก็เฮมาเอซีเชลุลิอัดเฮซีนะมาไอเฮอีเดให้ปืนลอกแค่สีป้าชุน Now, you can understand, that was not a very popular message. นี่เป็นสิ่งนี้ก็เห็นเดิมมาไอ้ซ้อมเนี่ยกลาสเนี่ยมาเกี่ยใจโต There were false prophets that were preaching a completely different message. ไม่ได้มาเด้อเอาเอ็นเนี่ยเด้อมาโปรซีอะไรฮูสิที่เห็นเอาเอ็นเนี่ยก็เห็นมาไอ้ซ้อนมาไอ้ซ้ออีเดคนเนี่ยเด้อมาเยอรมันให้ซ้อนก็ These false prophets were saying God is going to defend you and he is going to break the power of Babylon, your enemy. เด้อเพราะอะไรฮูสิที่เห็นเอาให้แล้วนะเอาลูซิเชเมสนะเด้อที่จอมเรมิตาตึซีมิจอมเรมิตาตึเปเดซิเงปาทว่าเด้อดอ Babylon มาไอ้ซิเชดอตดอนก็เฮอามินา Babylon ก็เด้อไอ้ซิเงนะมาไอ้ซิดอกุนนะมาอาโอชัวเซปนะกุนเนนตุปายนะ Everyone likes to hear that kind of message. The kind of message that God is going to defend your country and defeat your enemy. นี่เกี่ยมาได้เลยซ้อมฮุกลอสีเด้อจอมเรมิจวดีสิปาทว่าเด้ออเมอีเดจิราดีมาซีเคลื่อนงาเตหินไปไอ้ซ้อมเนี่ยกลอสีนะมาเกสิมานี่ดามุนเนี่ยก็ And God in the past had defended Israel over and over and over again. อันนี้โอนาเป็นเมื่อเธอเนี่ยก็เห็นได้เกสิมาจอมเรนะโอนามีตาตึอินเนี่ยไปเด้อดออิสราเอลนี่ก็เห็น But now they would not turn from their sin, and now God said judgment is coming. มันน่าดออิสราเอลนะอาจจะสู้บัตเตมาเอซินาอัปลากตัวก็เฮอาจจะน่ารักก็เซจอมเรงกุตุนะคุณเนี่ยมาจอมเรนมาเอาหน้าเฮบิจิริอาเอซิเวก็
Jeremiah was, as I said before, he was at sometimes he would weep because of the Judapu. อันนี้ได้มาเป็นมาได้พระพุทธเจ้ามานะมาเป็นเมธมาสนะโอนาพระพุทธเจ้าโอนาอ่างมูเป็นมาได้จุดพูดสิ่งนี้ก็ There was when Yeshua came to earth and was rejected by the Judapu. He also said that because of that, judgment was coming. อันนี้ได้มาอิตเยซูนะอาเฮก็อาเฮนะได้มาได้เอาเลยอาเคนมามีเตจุดพูดสิ่งนะว่าอาสนะวิอาศิวิตพากมาเยซูนะเฮอาวิศิวิตพากลูนะบันนะเคนนะเยซูนะว่าเฮนะมีเตอาศิวิตพากเอนะว่าตอนนั้นเคมาอาศิบิจิเลยแล้วลบลีบ And the heart of Yeshua went out to the Judapu because he knew that they were going to have such punishment coming to them. นี่ได้ยิชูเงี้ยนะอาศัยน่าสิปลอบยันเนี่ยมีเตมาอาศัยเงี้ยนะได้จุดพูดสินะมามาเบจำเป็นมือเชื่อสิมามือชอบเนี่ยสิบอกว่าจีร์ชอบสิบอก Because they had not simply rejected prophets, they had rejected the Son of God. นี่เตมาได้อาศัยเงี้ยนะอาศัยน่าวิตพากยิชูมาได้เพอร์โฟตัวก็เฮอาศัยมาวิตพากพูดจะได้มาจมเลยพูดคู่ยิชูก็ Samuel, would you turn to Matthew 23? Chapter 22? It's Matthew 23. Oh, 23. Yeah. Would you read verse? Would you play verse 37 and 38? Jerusalem, Preproda unohya asida ne otehinu. Tehehiro ne mesiga asi. Tehehiro ne ta asina lo. Hu shimu to koda kepi ni de apuda ada lenu. Va yachi to koda kepi ni to momo chone to duro. Ne sezu no to kepi ni vana ne neto. Mya molehya. Chomra good dia ukraga to see telutia hu in the bar. God must weep. He must weep at our disobedience because he knows that spankings come. อันนี้ได้จำเลยแม่ถ้าไปโอ้เราแต่ซื้อมาเป็นนี่ได้จำเลยงบสิตัวนี้มาจำเลยมาโอนางูจะกี่มีเตมาสิ่งนี้นะเป็นเงี้ยมาตั้งแต่แค่นั้นมาไปแม่ถ้ามาเรื่องลุจีเรียนะบอกว่าฉันไปขับไปจีเรียก็ In the time of Yeshua, it was about 40 years later that Jerusalem was destroyed. After Jesus died. After Yeshua went to heaven. อันนี้ได้บ่ยิชูโอปาแค่นั้นมีเตอาศัยกันให้อักเทโทก็ได้มองคุณว่าเอากระป๋าหนาลุยเชอร์บ้านเตอร์แล้วอักเทโทบ้านหนาลุยเชอร์นบ่าโทกันบ่าแล้วดออิสราเอลนะจำมันมีเปียกแล้วก็มี But Jeremiah has this message to his people. มันน่าได้อิตาพระพระเยเรมียานะมาอาศัยให้สวามาให้ไม่สิให้สวาเจอ It says, Jeremiah says, I spoke to the king Zedekiah. มาพระพระเยเรมียานะก็ให้นะเดี๋ยวเอาไว้ไปนี่ทัวมาคุยอามีนา what's his name Zedekiah. คุยอามีนาเซเรคายาก็ He said, I told him, bring your necks under the yoke of the king of Babylon. In other words, accept the yoke that he will put upon you. มาบันเกมาเยอรมันนะก็อาเฮชู so he is the king of the southern I'm sorry, there's a lot of names here. The enemy is the king of Babylon. So who is he talking to right now? He's talking to
the king of the southern kingdom Okay. that is in danger. Ma kun ne ma ma German ko ai hei shu ai I be shu ma khui da do Israel ite do ra le do na ko ai hei shu lo na kun ne ma ite ona asana da ya ite sha shi ge se ma da Babylon mi ai na ko hai ona upo me tha shu che da ma asi Babylon khui no ha mi sa na ba ai chung. But this is an amazing message that he gives to the Judapu king. Manada ale hai swa ar ko na ma amai sama Jurufu khui na ko hai asi salo ro ko na ma adana appe bi de dunia ko. He says that the king will come and will put a yoke of bondage upon you, upon your necks, and he will take you captives back to his land. Like a chain? Yeah. Ma German a hai sho lu na ma na kun ne na po me tha shu jama da khui Babylon khui na ko a he asana a he pu ne ba asana ade asana da ma u le pu ma thui sin na ko ade da kebolu no ri ko a he me ne na ba. A yoke is something that they would, it's a big heavy wooden thing that they would put on the necks of their oxen so that they could do heavy work. Ma da kebolu ade na ma sana da ma si de ma pu kebolu no ko ma da si lo me si kre ko si no ko si ko. And so he is saying, accept this yoke. Ni ma ma German ko ai shuru na o ma da u hini dia li de ke bolo no ha opo lekha chona ai no. And God says through Jeremiah, if you submit to the king of Babylon, then he will take you captive, but you will not die. Ma German ko ai shuru na kira ne me lakha me sena da ma khui Babylon no me ne ma sana apuge ne ba mana da ne ni dalu te ne ma ne sageto mi saneto. Jeremiah and the king talked with each other, and it seems like the king believed Jeremiah. Ona da Israel khui na da Jeremiah ona e be shulu ko he da ma khui na ma sena da ma pe method na ma a many da ma Jeremiah chulu no ko. But he would not listen. Azana ai ani sana ji lu te ba mana da ani da lu te ko. And when the king of Babylon, when his army came, they would not, the Judapu would not submit. Ni ba ma do Babylon ena esi glow no ko a he to da ma do Israel ko na Judapu si no ha azana da a kya shi a sha shi ko he azana da a de ke jo a po method sana la kra jo no to ko. And so there was a slaughter of Judapu. And mi mete da esi ite ma la kra jo luto asana da asana no pu jana ni to no ha esi Judapu si asa in ne ko. The Judapu king Zedekiah, he tried to run and escape. Da Judapu khui ma Zedekiah na ha a method na asana da asi me kle ta pha ke jo ko. But the enemy caught him, and before his eyes, while he was watching, they killed his sons. Ni ma mana a me kle ta pha ke na ha ba ide Babylon close ina apu ni lo ko he ba a me sa to me apu ni do ke na ha sana a mi sa ke re ma apu ku si a me mi sa ke lo da bi sing ye ko. And they put out his eyes, the Like- king's eyes. Da ba a mi sa to ke apu no ha esi pya the ke ma khui bi blo ko. This didn't have to happen if they had listened to God. Ni ke ne esi ni da chu me ngo si ne ma a kha be no da ide te cha chu ba to ko. So they, the king and the people of Judapu, of the Judapu people, had listened to the false prophets. Ani da Judapu si khui na esi na ha ani da shashole ma da ma prepro le ho si ti at they swan ko. They had said that
they had said that God would break the power of the enemy. อันนี้เด้อพระพรเลยโฮสตินะมาให้นะเด้อมาเอซีลิชาชิมาดอตดอมาบาบิลอนก็เอซีนะมาอีเดเอซีกลาวเวอาซะนะเอซีดอกุตุกุนะมาอาซะนะเด้ออาเตนะเอาอูเอประตูไปนะก็อาซะนะดอกยากะลไปนะก็ The Judah people did not listen. They did not obey Jeremiah's words. มันจูดฟูซีแล้วเราปลีนะอันนี้ดามาเยเรมียาเลซาตุนะก็เลซานะก็ Even though God was very gracious and showed them which prophets were telling the truth. เด้อเอซินะเด้อจำเรนะอันตุไม่แม่ตโตจะมาจูดฟูซีก็ให้เด้อเตมาจำเรผู้เพรนี่เนี่ยนะมาบัดเตเพรเตนะมาไออันตุไม่แม่ตโตจะเอซิว่ามันนะเด้อเอซินี่อันนี้ตาโตก็ One of the false prophets was speaking against Jeremiah. เบอร์มาเพลพลเลยโฮนะฮะอุตเพลก็เฮมาเอ็นะเดอเจอร์มานะอาศัยเฮติมาสนะเอ็นะฮะแก่ชิลูก็ And Jeremiah made a prophecy. He spoke a prophecy about what would happen to this false prophet. นบนะเคนะมาอีดีเพลพลเจอร์มานะก็ไอฮิชโฮเอซีนะเดอมามิเตอเลโฮตเพลนะให้แก่ชิลูนะฮะไอชิลูก็อาชานุบมาอัตเพลนะคับเบนอยเตไอชิลูปีจูดฟุซีก็ Now remember, this is before destruction came. มันน่าจะเอซีแก่ชิลูว่าพูนะมาเดอเอซีมาดอแบบหลังหักไอให้กันโนก็เซเดอไอให้กันโนเลเดออิจูดกูตัวก็ Jeremiah told this false prophet, he said, this year you will die. มาบ้านนะเคบ้านเพลพลเจอร์มานะไอชูมาเพลพลเลยโฮตเพลนะไอชูนะอัตนากุนมาเนสกะปะ In less than 2 months, that false prophet was dead. นี่เด้อบ่เอาไว้ปานนเลตัวก็นบาเด้อเพลพลเพลนะอาสกะก็ But the people still would not turn back to God and would still not listen to Jeremiah. นี่มันน่ะเด้อจูรุฟุสินะแม่เธออาสิเงียบัตเตมาอาสนะเด้ออีเดอันนี้ดาจุมงตัวหรือว่าไอเดอันนี้ดามันเพลพลเจอร์มาช่วยสิตัวก็ Jeremiah made a very important prophecy. มันบ่นะเคเจอร์มานะมาลีโชให้เงปูเด้อฉันนุบะทอแกนบ่ไอโชบ่ตะโอตกูก็ He said, this says the Lord, after 70 years in Babylon, I will visit you. I will, well, you say that first. for the they're going to be captive You'll be captive for 70 years. นี่เด้อเยอรมันนะก็ไอช่วยสินะเด้อเอาเตเฮมาจูรุฟูซีเตเฮสิมาเดแบบว่าให้ปืนเอสิปะเตเฮก็ให้มีเสเตเฮให้ปืนเตเฮก็ให้เด้อเอสิให้ปืนเตเฮสินะมาโอเคเด้อมันดอแบบว่าคุณก็โอเคนากูโซสวนตะเชนากูนก็บ่นะเคนะสิโอบนะโตทบ้านนะเนี่ยมาเด้อเยอรมันนะให้เลเอสิปา And then after the 70 years, I will allow you to come back from captivity. ดูไปแล้วนะเด้อสิเลี้ยวปืนแกสินากูเอาว่าโซซานตะเชกูเนี่ยมาเด้อไปให้อีกแค่สักสิเด้อมาอิติอิสราเอลกูปะ God had a plan for them. They would be spanked for 70 years. They would be in captivity, but then God would bring them back to their land. นี่เด้อจำเรนะมาอเมริกาทปิกยูทูบสิเงี้ยก็ให้ไอ้ลูกเมเตสนี่ดาตัวนะฮะจำเรอิติจิราสิปะก็เด้อจิราสินะมันอิตินากูโซซานตะเชกูนะก็ให้ว่าจิราทอลุเนี่ยมาเอกแค่เอซีดออิสราเอลกูนะปะ I'm going to stop right here because next week we'll tell more about what happened, how God brought them back after 70 years. นี่ฉันรู้แต่ป้าเป็นแม่เด้อมาอีเดจำเรนมาไอเอกแค่เสเดมาจูรุพุสินะมาเอกแค่มิวเต We'll see that everything would happen exactly as God told these prophets. นี่ทุกเป็นแม่เธอมาสุชื่อเสวันนั้นเดมาติจำเรชมาอีเดเพลพรูเดไม่ก่อน One more thing.
God told them, look, submit to the king of Babylon, and in captivity, just live a normal life. Wait, who said this? Jeremiah. Ma Jeremiah na actually sina da singin na ma ite da do Babylon he pu sina ma sina la kra cho na ai no ko he ite kya shu mi ko no ko me na ba kina si he si me ta pu ge si no ha si u da do Babylon ne ma sina da si te to pre na ma me shu shu we da sina yo u no ko he a mi cha mi chu si sho sho no to to ko no ko. He was saying, accept your spanking, have families, raise your children. Ma Jeremiah ma show na ma de bete na ma hina da ma chom ya le chi ria si na ma sina da ite upo me tho chi upo la kha cho na ai no ko he ba ite si la kha ne ma da sing ye na ma si hi pu pya pu o go di pa pa ko sina da si pu mo re se di se pa pa we ko. There's more. There's much more to the story, but we'll leave that for next time. Le hi na ma e lo pa ma na I cho po sa no thu